Nyob zoo na, hnub no ces kuv hais li no rau koj na Tsheej Muas na, koj yuav tsum ces tsum, tsis tsum koj pheej ua li ko ces peb tsis tau mov noj, peb ua tsis tau hauj lwm vim yog peb muab peb sij hawm coj mus saib koj tas huv tib si no. Thaum kawg yog koj tsis tsum ces peb tseem yuav ua plaub rau koj thiab na. Koj sim saib tag nrho cov ntawm no puav leej yog tuaj zaum ib pab pab li no es yog saib koj cov xov xwm xwb na. Saib koj thiab saib koj tus niam Tsheej Muas thiab saib koj tus Maiv Txos xwb na, es peb zoo no peb cas muaj sij hawm mus khwv noj lawm. Yog zoo li no na ces peb tsis tau txhuv noj, peb txhuv noj tas, peb nyiaj siv tas ces seb koj puas muaj nyiaj peb siv no, vim tias koj zaj niag ua movie uas koj tab tom ua ntawm koj na ces peb saib tsis paub dhuav li na yom. Zoo nkaus li hais tias twb yuav xaus yuav xaus lawm tab sis mas koj sim rov pib kiag thiab no ces xov xwm ua nqaj ua nqug xwb na, ces ua rau tias peb tsis khoom mus khwv noj na yom. Tam sim no koj saib leej twg? Kuv saib niam Tsheej. Yog li ntawd koj ne, tam sim no koj saib leej twg? Tab tom tij Tsheej tus hluas nkauj no ab tshiab tshiab na. Ntawm no yog tus nkauj mos ab tshiab no yom. Nyuam qhuav zoo nkaus twb yuav rov qab tos niam Tsheej los, tab sis yam sis mus nrhiav ib tug niam mos ab tshiab thiab. Koj ne, koj ho saib leej twg thiab? Kuv saib niam Tsheej thiab niam Tsheej tus hluas nraug thiab Tsheej Muas lawm os. Li koj thiab puas yog? Tus no yuav cas paub xaus na koj ne? Kuv tab tom saib Tsheej Muas nkawd cov me nyuam na. Ne, hlub tas zog lawm. Tsheej Muas, koj zaj movie no mas seb yuav thaum twg koj li xaus mas txawm qhia tuaj na. Koj ne, koj saib leej twg thiab? Kuv tab tom saib Tsheej Muas thiab Tsheej Muas tus me ab hluas nkauj, me mos hluas nkauj Maiv Txos na. Tsheej Muas na, yog tias koj pheej zoo no na, ces peb tsis muaj sij hawm saib koj na. Peb xav tos koj zaj movie thaum kawg es seb tus phaj ej twg tuag tus nas ej twg ciaj no ces peb xav saib qhov ntawd, tiam sis mas koj pheej tsis txawj ua txog qhov ntawd na yom, ces peb poob sij hawm dhau na. Tag nrho pab no puav leej yog tuaj pw saib koj zaj movie xwb na. Thaum twg koj li xaus na, peb txhuv noj tsis muaj nyiaj tsis muaj siv na, vim tias lub sij hawm no muab saib koj tas xwb, saib koj tau muaj ib ob tuaj no ces peb tsis tau mov tsis tau zaub noj li na. Seb koj yuav ua cas kom peb tau noj ces ua na, ho tsis li ces koj cia tsum kiag na, txhob ua koj zaj movie koj na.